Аенциклопедиа редакторс дамоуп аҵарауаҩ Уасил Аҩӡба. Иара иҳәоит ашәҟәы аҭыжьра ахшыҩҵак рымоуижьҭеи акыр шааҵуаз, уи аус адулареи аиқәыршәареи рзы хышықәса шаҭаххаз. Ари раԥхьатәи еиҿкаау енциклопедиоуп. Жәаҳәарада, уи аԥсуа жәлар ҳҭоурых еидызкыло шәҟәхоит, иҳәоит Уасил Аҩӡба. Иааркьаҿны аганқәа зегьы, аҭоурых, агеографиа, аетнографиа, значит, афольклор, алитература, Аԥсны аҳәынҭқарра иамоу асимволқәа зегьы, значит, аусбарҭақәа, ажәытә, аҿатә зегьы арбоуп. Ашәҟәы аиқәыршәаҩцәа ирҳәоит иагқәоу шыҟоу, аха маҷ-маҷ аԥхьаҟа егьырҭ аҭыжьымҭақәа рыла ишхадырҭәаауа. Аус зуаз аҵарауаа рганахьала, ҳара, значит, ацентр аҿы иҟаз 10-ҩык ҳакәын. Зегь ҳааидкыланы ҳаԥхьаӡозар, 10-ҩык ҳакәын. Ҳәарас иаҭаху, ҳа ҳхаҭақәагьы астатиақәа ҳаҩуан. Аха егьырахь, Аԥсны еиуеиԥшым аҵараиурҭақәа, ауниверситет зҳәаз еиԥш, или егьырҭ анаплакқәа рҿы аус зуа алархәноуп ишынаҳагӡаз ҳусумҭа рыҩтомгьы. Ну, адҵақәа раҳҭон, изҩыз дыҟоуп, измҩыз дыҟоуп, еиуеиԥшымкәа ахымҩаԥгашьақәа ыҟан, аха зегь акоуп, значит, иаҳҭахыз, иаҳарак зда ԥсыхәа амамыз астатиақәа ҳарҭеит. Аԥсны анҭыҵгьы аҵарауаа алахәуп, еиуеиԥшым аинститутқәа, Москватәиқәа, Санкт-Петербурггьы, Ставрополь, Ростов, егьи. Ну, урҭ рхыԥхьаӡара рацәаӡам, аха зегь акоуп, иааидкыланы зегьы 140-ҩык раҟара авторцәа ыҟоуп. Икьаҿу Аԥсны енциклопедиа раԥхьа томкны акәын аҭыжьра шазыԥхьагәаҭаз, аха аматериал анеизгаха афинанстә цхыраара ҳтәыла аиҳабыра иҟарҵеит. Иахьа иӡынаҳго Аԥсны иазыркьаҿу аенциклопедиа, уи Аԥсны аҳәынҭқарра рзы иактәи аенциклопедиа. Уаанӡа иҳамамызт, асовет мчраан акәу, ахақәиҭра анҳауа ашьҭахь акәу, убри рзы иҟаҳҵаз, иара аԥсуа жәлар зегьы хҭыс дууп ҳәа сыԥхьаӡоит. Ари аҩыза аус дуӡӡа аиҿкаара даара ихьанҭоуп, изаҳамҳәо, избанда иахьа ҿыц узлаго аус зегьы-зегьы агагамхара ҟалаӡом. Ҳа зегьы-зегь ҳалаган, ҳашьҭақәланы ари аревизиа заҳәо ҳалагар, уи иашаӡам. Уи ҳҭоурыхгьы иахәаӡом, ҳажәларгьы ирыхәаӡом, ҳаинститутқәагьы ирыхәаӡом. Иара иаҿугьы ҳарԥырхагахоит ҳәоуп иаанаго. Ҳрыдгылара ҳҭахызар, абри ианҳадыргало, иҳалшо хәыҷала адгылара аҭахуп. Убри азыҳәан, сара гәыкала ирыдсныҳәалоит, ирықәҿиеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аенциклопедиа ҭыжьын Урыстәыла, атираж 2000 цыра ыҟоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.